Kwrak salni sanja jorao kha khamani bisingtwi lai thangnai sal kisa swkangni Gonda Twisa bwkhasteni takhuk Parameshwar Reang ereng erengno kubun bosong bai bwtharjakmano twiwi Longtrai Valley bwkhasteni TSF bodolrok justice sanwi himbotok khlailaikha Hoku Twisa hatio. TSF long live! Long live, long live! TSF ni hojulai! Tripura o chwngsanai! TSF ni hojulai! Tripura o chwngsanai! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Chini takhuk Parameshwar no buthalai rokno jara jara oro involve tongnai no borokno dari dari romwi phasi order rekhe TSF ni hojlai Tripura hao chwngsanai. Chwngsanai, chwngsanai. Chini takhuk Parameshwar no buthalai rokno dari dari romwi phasi order rekhe Tripura hao TSF ni hojlai chwngsanai. Chwngsanai, chwngsanai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. TSF ni hojlai. Takhuk tini norokni je mosal twiwi himbotok rally khlailaimani, tamono naharwi khlailaimani? Hambai takhuk media rokno, omo hai swngmung swngmani bagwi. Chwng chini LTV division TSF tei pore rwng swrwngwi tongnai students rokbo loge tongo. Chwng tini chini takhuk Parameshwar Reang butharjakmani no twi chwng state government thani obo action lajak thung hinwi chwng tini rally khailaikha, peaceful rally. Peaceful rally ma khailaikha, tamo hinkhe thanai nok chosio 7 tarigo bujakmani Gondasora kaisa Anando Mela hinjaknai, o mela go wanjwi bai wanjwi bulai tongthani bo khakmani, o khakmani tei bo oro Tiprasa hinwi ekmatro Tiprasa bukung bara hinwi se bono obo hai khaijago. Je bo to boro chaya bulai tong hai se bono khanga thangmole. Obotwi khanga thangthani se bo Tiprasa hinwi bono bui butharjago. Selengmung selengo obo hai Tripura hao ongjanai kokya. Bo je twnwi thwikha, takbo justice maikho, takbo state government bini nogo thangwi visit khaijakho. Bo bahai khe thwikha thwiya, tamo ongwi thwikha, obo se investigate khaijakya. Je tabok bo je butharjakha group, bini o themarang rok bai ekmatro tabok char jona se romjakho, tabok arrest tongkho. Ar bad baki obo hai 40-50 jona countless lekha maya, obo hai aswk kang made, bumandai o ekmatro tabok char jona bujak, ar bad baki bongno bo rutugwi dakti investigate khai bongno bo arrest khai nongthong, lokap dana nongthong. Chwng TSF rok naio je demand khaio state government thani, tei central government thani bo chwng demand khaio. Jara bad baki tongnai rok bongno bo dakti naitugwi arrest khaiwi bongno kintu phasi order rwna nangthong, phasi order rwnani ongthong, chwng TSF rok bono chwng demand khaio. Takhuk tinini salno rwgwi haino hai khursathai kwlaio lai thangnai jora rogo, borom gwnang Biswajit Debbarma fireman abono karwibo, je Montrilal Kaipheng, lai thangnai sal kisa swkang haino hai Parameshwar Reang abo hai khe mangno Tripura hasteo bisi brum brumno butharjagwi tongo. Phiyaba chwng nugwi mano kwbangma thwngrwng bodol wngya kheba kwbangma student rokni bwkhaktwi khlaibo himbotok wngya kheba justice sanlaio. Bwswk jora tei Tripura hasteo norokni khorangno yachakjakha wngya kheba bwswk jora tei norokni justice rok tabuk mankha hwnwi kha uansuk? Chwng je chini justice khai, chwng je state government thani hai kheba central government thani chwng je peaceful rally khaimani bisingtwi chwng borokno appeal khaiwi, request khaiwi, chwng demand khaio je jara oro bono togwi bui butharnai rokno dari no romwi butharnani, romwi borokno arrest khaiwi lokabo dana wngthong tei borokno law and order ni onusare borokno phasi order rwnani wngjakthung, obono chwng chini dabi khai tei chwng all Tiprasa hai khebo Tripura hao tongnai Tiprasa rokno bo chwng all Tiprasa rokno bo chwng koimung koio je sudu chini o tamo hinai, Parameshwar Reang simi omo hai khe chwng butharjakya, butharjakya. Aboni swkang bo chwng tamo hinai Montrilal Kaipheng bo butharjak, aboni bo chwng justice maya, injustice. Tei bini ulo chini fireman sal kwthang kwthang lamao buini bosongni borok bai swi tokno buwi butharma hai khe butharjakha, aboni bo chwng justice maya. Tabuk chwng nukha je miya o swkango chini takhuk Parameshwar Reang butharjakmani, abono bo tabuk phano tabuk state government borok thani borokni family ni nogo thangwi tabuk bono visit khaijak kho, tabuk bahai khe thwikha, bahai khe tamo wngkha obo tabuk cherwi naijak kho. Hinkhe bo tabuk jodi se bo chini takhuk Parmeshwar Reang, bo 12 pass wngwi Shillong ni UCC college admission wngmani ta phainai 18 tarikh o thangnai kok tongmani. Bo jodi kaham tongmung tongkha khe, bo bini career, bini future bomo hai wngwi mankha mung, bo kaisa IPS officer wngwi mankha mung, bo kaisa IAS officer wngwi mankha mung. Tongmung no omo hai kwthang tongmani hinkhe. Hinkhe omo hai ni bagwi chwng buwi togwi butharnai rokno chwng dati dati no romwi arrest khaiwi lock-up o dajaknani wngthung, tei borokno phasi order rijaknani wngthung, abono chwng naio. TSF rok chwng tini peaceful rally khaio, abono chini state government thani hai khe bai central government thani chwng abono chini koimung. Tongmungno norokni tini khorang tisawi norokni movement khlaimano haste haphangni bwkhaktwi step nahardi hwnkhe phainai salo norok tamo step naharnai? Chwng to tini peaceful rally, homchang rally khaikha. Chini rally, chini hai khe bo movement, chini andolon, chini choba aswk bai thakglak. Chini dabi je borokno romnai, jara butharnai rokno, themarang rokno dati dati romwi arrest khaiwi borokno law and order ni onusare borokno sasti riya khe chwng teibo choba kotor ongkhornai. Chwng state government thani bo chwng koinai, dati dati no borokno romwi choba, dati dati no romwi borokno phasi order rijaknani wngthung. Amo bo jodi chini kok bo amo bo romya, amo bo khwnaya, hwnkhe chwng teisa choba kotor ongkhornani chwng ready tongo, chwng tiyar tongo. Tinini kha khamma himbotok khlaijakmani thai bo jaga? Chwng tini chini Hokortwisa Longtraibili division, hai khe Dhalai district, Hokortwisa hati. TSF bodol ni wngwi ani colleagues, ani finance secretary, ani organizing secretary, ani sports secretary, ani tei cultural secretary bo tongo, hwnkhe tei college unit ni rok bo tongo, tei school o swrwngwi tongnai rok bo tongo. Ani mung wngkha Nipendra Tripura, TSF Longtraibili Divisional President.